Ja otsin kõne starti koht, kus see on kaardi peal, on teil vale ka. Ei leia. Janar, start oli. Start ära. Janar, kas sa selle asukoha leidsid üles? Ei leidnud? No, oli, aga nüüd ma ei näe. Tule siia, ma näitan. No? Alguse koht on tõlati. Näe siin, ja? Ma leidsin üles. No. Edu siis. Mõige näinud, et massiliselt siin on üldse läks rohkem siin. Kuhu poole? Läksid? Meie poiss paneb sinna. Olime kuskil taevas kojas. Jõudu! Sihi peale. Sihti see on siuke kuskil mingi reik rabistab. Kui juua tahate, ma võin anda veel.